Genesis bung 17. Thukhun chiamtehna zeksum. Abram kum 99 a upa ahihin, Abram kiangah Toupa a kilak a, a kiangah, Kei Pathian bangkim hihthei ka hi. Ka ma ah pai inla, hoih kimin om in, nang toh i kal ah thu ka khung ding a, nakpiin ka hon pungsak ding, a chi hi. Abraham a bokkhup a, Pathian in amah a houpih hi. Ngaiin, ken zaw na kiangah ka thukhun ahi ka khun. Nam teng, nam tampite pa na hita ding, na min leng Abram ahi nawnta kei ding a, na min Abraham ahi zota ding, nam tampite pa dinga ka hon bawl tak ziakin, nakpitakin ka hon chiphasak ding a, nang ah nam tampi ka bawl ding a, nang akipan kumpipate a hong piang khe ding hi uh. Kei leh nang leh na suante suan sawnsawnte tanin leng ka thukhun nang ading leh na nunga na suante adinga a Pathian uh hi dingin tangtawn thukhun dingin ka hihkip ding hi. Na kiangah leh na nunga na suante kiangah mikhual na hihna gam, Kanan gam tengteng tangtawn gou ding un ka hon pe ding, kei a Pathian uh ka hi ding, a chi hi. Pathian mahin Abraham kiangah, Nang ka thukhun na zui ding ahi, na nunga na suante suan sawnsawn tanin leng a zui ding uhi. Hiai kei leh nang leh na suante kala ka thukhun na zuih ding uh ahi. Na lak ua pasal peuhmahin zek a sum ding ahi. Na zek vun sa uh na sum ding ua, huai tuh nang toh i kala thukhun chiamtehna ahi ding hi. Na lak ua kuapeuhin ni giat a upa na suan sawnsawn tan un leng, na suan hichi chiat lou leng, na inn a piang hiam, mikhual kuapeuh a kipan dangka sum a na lei hiam leng, pasal peuhmah zek sum ding ahi. Na inn a piang leh na dangka sum a na leite leng zek sum ngeingei ding ahi. Ka thukhun tangtawn thukhun dingin na sa ah a omta ding hi. Pasal zek sum louh leh a zek vun sa a zek sum a omlou, a chipihte laka kipan sat khiak ahi ding. Aman ka thukhun hihsia ahi, a chi nawn hi. Pathian mahin Abraham kiangah, Na zi Sarai min Sarai na chi nawn ta kei ding a, a min Sara ahi zota ding hi. Amah ka vualzawl ding a, huailou leng amah ah tapa ka hon pe ding ahi. Amah ka vualzawl ding a, namte nu ahi ta ding. Amah akipan nam tuamtuam kumpipate a hong om ding uh, a chi hi. Abraham a bokkhup a, a nui a, a lungsimin, Mi kum 100 a upa in ta a nei ding maw? Sara kum 90 a upa ta a nei ding maw? a chi hi. Abraham mahin Pathian kiangah, Na ma ah Ismael om thei mai leh aw, a chi hi. Pathianin, Hilou e, na zi Sara in tapa a hon neihsak taktak ding a, a min Isak na sak ding ahi. Ka thukhun a nunga a suante adingin tangtawn thukhun dingin a kiangah ka hihkip ding. Ismael tungthu leng ka hon ngaihtuahsak hi. Ngaiin, amah ka vualzawl ta a, chi tampi ka suangsak ding hi. Nakpitakin leng ka pungsak ding a, aman vaihawm mi 12 a suang ding a, amah chi thupitakin ka bawl ding hi. Himahleh ka thukhun Sara in kum nawn hichi hun a a hon neihsak ding Isak kiangah ahi ka hihkip ding, a chi hi. A kianga thugen a zohin Pathianin Abraham a pi a paitouhsan ta hi. Abraham in a tapa Ismael leh a inn a piang tengteng leh dangka sum a a lei tengteng, Abraham inkuante laka pasal peuhmah a pi a, Pathianin a kianga a gen bangin, huai ni mahin a zekvun uh a a sumsak chiat hi. Abraham zekvun a sum laiin kum 99 a upa ahi. A tapa Ismael a zekvun a sum lai un kum 13 a upa ahi. Huai ni mahin Abraham leh a tapa Ismael zeksum ahi ta uh. A inkuanpihte laka pasal tengteng, a inn a piangte leh mikhual akipan dangka suma a leite leng amah toh zeksum ahi vek ta uhi.